tere . Kuidas teil ärevusega praegu ? Kõik korras ? Kõik korras ? Okei , kuidas ma oma ärevuse maha saan ? Et sellised atribuudid on küljes ja kõik nagu kuidagi teistmoodi on , noh . et ärge siis pange pahaks , kui jalg väriseb , jah , käsi ka natukene . No nii , natuke siis tutvustuseks , et Maiken on minu nimi , Tartu Tervishoiu Kõrgkoolist tulen , mõnedega me oleme kohtunud ja tutvunud juba teistes seltskondades või kooslustes . ja ütleme nii , et mitte ainult selle kursuse selline alguslugu ei ole võib-olla noh , teistmoodi kui tavaliselt , vaid ka tegelikult üldse minu selline sattumine üldse  selle töö peale , mis ma praegu teen , on teistmoodi , ehk siis ma olen õppinud ämmaemandaks , õppinud psühholoogiat , siis töötanud vanglas ja Tartus koolides , siis läinud tagasi Tervishoiu Kõrgkooli , kus ma kunagi õppisin , alustades õppejõuna , psühholoogina , siis kvaliteedijuhina . Nüüd ma siis töötan juba kvaliteedijuhina 2007 alates ja lisaks ma teen ka personalijuhtimist , aga noh , mis salata , õpetamist ei saa jätta . ehk siis tegelikult mul on endiselt südamelähedased kliinilised teemad , ärevus ja kõik sellised asjad ja selle tõttu ilmselt on ka see üks põhjus , miks see kursus sai ka loodud . ma küsin teie käest , mis on kaks enamlevinud psüühikahäiret Eestis või võib-olla ka mujal maailmas ? ja teine ? just  ja see , et on depressioon ja ärevus , on üks põhjus , miks ma ärevushäired kindlasti valisin , mida siis oma koolis õdedele , ämmaemandatele õpetada ja mitte ainult , et mis on ärevushäire , aga kuidas sellega toime tulla . ja see on siis ehk siis nagu ühiskonna tasandil , võib-olla alustaks nendest põhjustest . teine on see , et tegelikult depressioonikursus oli mul ka plaanis , aga kuna see on nagu noh , ütleme nii , et seda materjali on rohkem ja võib-olla rohkem teatakse isegi sellest häirest või haigusest , et selle tõttu sai siis ärevushäired valiku osaliseks . ja ärevushäiretega on ju veel selline lugu , et kui depressiooniga inimesed elavad meie keskel , ma mõtlen kerge mõõduka depressiooniga , võivad käia ka täiesti vabalt tööl veel ja sotsiaalses elus noh , nii-öelda kaasa lüüa , siis kuidas on ärevushäiretega ? ega väga ei saa , ehk siis need füüsilised sümptomid , mis on , need on ikka niivõrd kurnavad inimeste jaoks ja seetõttu on vaja hästi ruttu ravi saada . et kui me räägime ka teraapiast , siis tegelikult depressiooni selline keskmine teraapia on seal kuni 20 seanssi , aga ärevushäirete puhul kuni 12 , nii et tuleb terveks saada selle ajaga . et see on lihtsalt häirivam inimese jaoks ja selle tõttu on ka lühem ravi  aga see selleks ja muideks ei ole ka see ärevushäirete teema ainult südamelähedane , vaid hoopis söömishäired on need , nii et söömishäired võtavad veel kõik asjad kokku , nii depressiooni kui ärevuse . minu magistritöö teema oli nimelt söömishäirete uuring ja isiksuse omadused ja monoamiinooksüdaas B-d hoopis uurisin , nii et kõik see kliiniline valdkond . ja kuidas ma sattusin selle kursuse juurde ? kas ma saaks seda põhipilti siia ette ? mina pidin tegema midagi , jah ? see ei ole päris põhipilt , aga ja tuli , jah . et kuidas ma sattusin kursuse juurde , oli see , et algselt sai tehtud kaasautorina Moodle'i keskkonnas kvaliteedijuhtimise kursust ja siis arvasingi , et vot nüüd üliõpilased hädaldavad kogu aeg või noh , sõna otseses mõttes toovad esile , et neil ei ole valikaineid ja neile ei pakuta ja praksis peavad olema ja ei saa kohal olla . ja tegelikult see oli nüüd teine põhjus üliõpilastele vastu tulles ja õppekava arendades töötada välja e-kursus . see ei ole puhtalt 100% e-kursus , ma endiselt olen vist , ma ei ole nii vana , aga ma olen vanade kommetega , ehk ma tahan olla klassi ees vahepeal ja kokku saada üliõpilastega , arutada silmast silma . ja siis me kohtusime või oleme ka kohtunud siis kliinikumis ja teraapiaseansse käinud vaatamas ja seal siis ka arutanud , ehk siis ta ei ole 100% e-õpe nagu e-õppes see kursus . Ja kuna siis Moodle'i keskkonnas sai varem kätt harjutatud ja siis päris tehtud siis iseseisvalt ärevushäirete kursus ja valitud siis hoopis selline keskkond , nagu te siin näete , ka on veebikeskkond . peaks ütlema , et mul on natuke teistmoodi , nüüd on teil ka sama pilt
Ehk siis tegelikult, mis mul oli oluline kursuse juures, et ta oleks lihtne, sisukas ja mitte väga palju igasuguseid linkidest ei pääse, aga mitte väga palju igasuguseid neid vigureid ja noid vigureid ja neid asju ja neid asju. Ehk siis, et alustuseks või algajale ma mõtlesin, et on parem minna sisule välja ja pigem nagu leida üles need seosed, miks just e-kursus, miks just need väljundid, milliste meetoditega, sest e-kursus on ainult vahend tegelikult, et me räägime õppemeetoditest veel e-kursuse sees. Ja see oli nagu minu eesmärk. Et te päris võibolla nüüd õhtusel ajal magama ei jääks ja võibolla saaks natukene niimoodi reipust juurde ise ennast analüüsides, siis ma valmistasin ette õigemini, otsisin välja ühe sellise toreda küsimustiku, mida nimetatakse EK8 ja siin on nimelt... Küsimused ka ärevuse kohta. Ma ei tea, kui palju on see nüüd nähtav. Mulle öeldi, et täpselt nii suurelt ta nüüd jääb. Kas te tuleksite äkki tagantpoolt ettepoole, siis on näha. Ehk siis, et kui te näiteks nüüd võtate küsimused 9-21 ja püüaksite nendele vastata. Ehk siis 0 on, ma ei tunne üldse mitte seda kuu aja jooksul või noh, ei ole tunnud. 1 on natukene, 2 on mõnikord, 3 on siis tihti ja 4 on pidevalt. Et kas te suudaksite kuidagi neid numbreid endale, ma ei tea, kas meelde jätta või üles kirjutada, sest tegelikult on mul ka need punktid teada või skoorid teada, et teid nii-öelda testida natukene. Kas on nähtav üldse? Jaa, 0 on mitte kunagi, ei ole tundnud. Seda tunnet, mis seal kirjas on, 1 on siis harva, 2 on mõni kord, 3 on tihti ja 4 on siis pidevalt. Ja 9-21 on need väited, mida võiks siis enda puhul ära hinnata. Taustaks seni, kuni te nüüd seal hindate, vaatate, on nii palju, et selle testi või sellise versiooni on välja töötanud tegelikult meie enda psühiaatrid Tartu Ülikooli kliinikumist ja see on avaldatud ka Ameerika tuntud ajakirjas, nii et ei ole selles mõttes populaarteaduslik mitte sugugi, vaid täiesti teaduslik ja kasutavad meie perearstid päris tihti. Ja selgitamaks just välja ärevushäireid, depressiooni, ka unehäireid. Nii ja nüüd, kui ma küsin teie käest 9-14, palju te saate oma punkti skoori, kui te nagu kokku liidate need punktid? 1. No ma väga loodan, et see on alla 11 igal juhul. Ehk siis, et tegelikult need inimesed, kes pidevalt või ikkagi tihti tunnevad neid tundmusi ja neid mõtteid mõtlevad ja saavad siis skoori üle 11, siis öeldakse, et neil on probleem üldise ärevusega ja üldine ärevushäire võib neid kimbutada. Ehk siis see tähendab muretsemine hästi paljud asjade pärast, pisi asjade pärast. Nüüd, kui te edasi võtate 15-19, siis kuidas te seal see summa kujuneb? Tuleb mingi number. Väga tavaliselt on 0. Väga tavaliselt, aga on siiski ka numbreid tulnud. No selles mõttes, et 1, 2, 3. Ja see on siis paanika häirele viitav. Nagu te näete, väited juba viitavad sellele. Minu enda praktikas olen ma kokku puutunud tõeliselt paanika häirega inimestega ja see ei ole lihtsalt, et noh, kuidas võib olla niimoodi, vaid ta tõepoolest kirjeldabki neid sümptomeid selliselt. Ja nüüd viimane 20 ja 21, ainult 2 väidet võtta kokku. Seda ma arvasin, et pettu värk käib, et keegi julge öelda palju tegelikult. Ehk siis see on sotsiaalfoobia. Ta näitab ära selle, et ja kui siin on tegelikult
kui on üle 3 punkti sa saanud juba , siis võib olla mure või probleem , ehk siis tegelikult sotsiaalfoobia tähendab just seda , et hirm esinemise ees , esinemiskartus , hirm tähelepanu keskpunktis saada , jalad ei värise ja okei , pärast hakkavad veel värisema . et selles mõttes selline sotsiaalfoobia , ega see võib ka ju tekkida ilma , et sul oleks kunagi olnud , vaid et see tekibki ühel hetkel ja inimesed ei oskagi ka seletada seda neid põhjusi  nii et noh , väike test selline , mida me ka üliõpilastega oleme teinud ja õpetanud , kuidas neid tõlgendada , neid tulemusi ja teile lihtsalt vahepalaks , et noh , tegelikult võib saada neid punkte üsna ruttu , kui kuu aja jooksul on olnud sul mingisugused dramaatilised sündmused oma elus näiteks , siis võib täiesti vabalt saada 11 punkti ära ärevushäirete juures ja siis on vaja juba abi . nii , aga lähme siis minu kursuse juurde edasi . ülesehitus oli siis , on siis selline nagu kodulehe formaat või kuidas ma ütlen , ma väga tehnilisi termineid ei tea , selle tõttu ma nagu räägin nii , nagu asjad on , mulle tunduvad . ja üles sai ehitatud ikkagi ka niimoodi see kursus , et ta oleks visuaalselt ka haaratav . kui te korraks silmad kinni panete ja mõtlete sõnale ärevus , millised värvid teile ette tulevad silmade ette ? punane , must , mis veel ? lilla , peaaegu on olemas , on ju ? et tegelikult , kui Veebli keskkonnas teha kursus , siis ta annab ju teatud noh , formaadid ette , millest valida . ja see oli esimene asi , mis mulle seostus ärevusega kohe noh , nendest vormidest nii-öelda jah , et mis andis nagu valida . et millegipärast see selline meenutas ärevust , ma ei tea , nagu sügisärevus või mingi selline . söömishäirete kursus on hoopis teine , hoopis jah , et see, ja muideks need kursused , kui te guugeldate , need tulevad ilusti kenasti välja kõik , et kui te panete söömishäirete KKT , tuleb ka kenasti välja , siis te näete , mis söömishäirete kursus on muidugi palju parem ka . noh , osavam juba tegija on ju . jah , ja teate , tahtsingi alguses öelda , et ega suur ootus on kvaliteedimärk ja millest ma nüüd siis räägin , kõige raskem oli seda ette valmistada tänast päeva , sellepärast ma improviseerin praegu , et ma ei ole valmistanud niivõrd-kuivõrd . sissejuhatus , nagu ikka , noh , nagu Moodle'i keskkonnas tehtud kursustel ja e-kursustel üldse , on ikkagi ainekava , tegevuskava ja tegelikult minul on ta koostatud ikkagi niimoodi , et see tegevuskava hõlmab siis nädala kirjeldusi ja proovin hakkama saada . ja on analoogselt on kõik nädalad kirjeldatud , ehk siis 8 nädala vältel , mis on kesksed mõisted , kuna on see seminar , kuna on või mitu tundi on e-õpet , mis on need ülesanded , mis selle aja sees tuleb teha . ja lingid siis lähevad ka ülesande peale klikkida , siis lähevad ka ülesannete lehe peale need . Nagu ikka , hästi tuttav asi , mis peab ühel e-kursusel olema , on õppematerjalid . ükskõik , kes kuidas neid nimetab . minul on neid üsna palju siia kogunenud nii-öelda rippmenüüsse panduna ja ülesannete juures siis lähevad ka lingid sinna vajalikule materjalile , mida siis peaks kasutama selle ülesande sooritamiseks  siis mis on võib-olla selline uudne asi , mida minul aitas haridustehnoloog nii-öelda panna kirja ja nõustas mind ja kuidas seda vormistada siin Veeblis , on see , et kui nüüd üliõpilased sooritavad ära need etteantud ülesanded . ma panen korra , teen selle ülesannete koha ka lahti . et noh , näiteks siin on ülesanne hästi peensusteni siis lahti kirjutatud , et mida siis tuleb teha , et teha ka juurde selline ülesannete soorituste tabel , kus on siis näha seda , et kes on siis ülesande sooritanud ja kellel on veel see tegemata . proovin seda vaadata ja ma arvan , et ta praegu siin ei avane mul . avanes küll . ehk siis nagu te näete , mul ei osalenud mitte 30 üliõpilast , jah , et selle võrra ma võin või noh , selle võrra , kuidas ma ütlen , ma ei saagi nagu väga aru sellest tunnustusest , mulle saanud osaks tunnustusest , aga
piloot nii-öelda sellise kursusena siis ainult 3 üliõpilast, aga et neil oli teha 8 ülesannet ja iga kord, kui nad said selle ülesande tehtud, siis ma märgistasin selle nii-öelda värviga. Mul oli seal vahepeal ka kommentaare juures, kustutasin ära, aga see nad ise ütlesid, see motiveeris, et ununes ära üks ülesanne, oi ruttu tuli teha, et näed, Laural on juba see värv seal kirjas. Et kuidagi nii naljakas tundus mulle õppejõuna esialgu, aga üliõpilastel oli see tore jälle. Et see oli nüüd selline uudne asi, mida ma varem ei oleks osanud teha, et endal on ikka paperi peal kusagil veel kirjas eraldi need sooritused ja kes siis on võlgu jäänud ja kes mitte. Jah. Kas ma saan siit kuidagi tagasi? Saan küll. Ja mis ma veel, näiteks eneseabi rubriik on juurde pandud, mis tegelikult, mida ma ei kontrollinud üliõpilastel absoluutselt, vaid et panin neile lihtsalt juurde, et nad saaksid kasutada neid töölehti oma praktikas ja siis ka enda peal võib-olla, et seal on sellised ärevuse kohta küsimused, et kuidas siis ennast aidata. Enesekontrolli osa on, mis on üsna oluline, ma ise arvan vähemalt, et see on oluline, on enesekontrolli küsimused ja ka enesereflektsiooni küsimused ja vastused. Et see on, kui nüüd ennem rääkisime siin, oli vist Margus Pedast ettekanne ennast juhtiv õppija, et kuidas see nüüd siis kujuneb. Siis minu vastus oleks selline, et loomulikult me ei saa panna inimest ruumi 4 seina vahele ja öelda, et nüüd hakka ennast juhtima või et nüüd hakka selleks õppijaks, ennast juhtivaks õppijaks on ja vaid, et minu õppejõu roll ka psühholoogina on see roll mul. Ma juhendan oma küsimustega inimest lahendusteni. Ehk siis ma ei anna kätte lahendusi, ma ei anna nõuandeid, vaid ma pean oskama suunata, juhendada oma küsimuste või kommentaaridega mõnikord ka ja ta leiab ise selle lahenduse, selle õige tema jaoks. Ja samamoodi on õpilaste puhul või üliõpilaste puhul, samamoodi on lõputööde juhendamisel, samamoodi on praktika juhendamisel, ka e-kursusel. Ma püüan vältida seda, et ütleme selliseid nagu kriitilisi hinnangute andmist, vaid pigem nagu küsimustega suunan, kui ma näen, et see ei ole päris see, mis nagu oleks vaja, siis ma püüan nii kaua küsida, kuni ta jõuab nagu sinnani välja. Ja ennast juhtimine, jah, laste eas 3-4 aastaselt, ütleb Erik Erikson, hakkab see piiride kompimine ja piiridest väljumine, arenguteooria, ütleb. Ja mis on kursuse juures? Veel teistmoodi on blogi. Ehk siis tegelikult on see minule jälle uus asi. Üliõpilased postitasid blogidesse oma asju ja ma püüan praegu teile ühte blogiga avada, et näidata. Vaatan kohe, kuidas ma... Mulle öeldi kohe, et äkki ma ei saa hakkama sellega, aga... Noh. Ilmselt ongi natukene, need on koordinatsiooniprobleemid, need ei ole mitte muud. Mul oleks vaja siia õppejõud kirjutab. Nii, ma vaatan, kas ma saan äkki siit. Ehk siis näiteks ühe üliõpilase blogi on siis siin, kus ta on viimane ülesanne oli ise koostada relaksatsiooni harjutus, nii-öelda hingamisharjutus, lõdvestusharjutus, otsida ise muusika, pilt ja kirjutada tekst sinna juurde, mida ta saaks oma igapäeva töös ka kasutada. No näiteks see on viimane ülesanne. Ja sellised lõbused, vahvad illustratsioonidega blogid on tegelikult üliõpilastel loodud ja need jäävad neile ka ju alles ja koos kommentaaridega. Minu mõelest see on nagu väga vahva idee. Minu aeg on täis. Kas teil on äkki hästi kiire mõni küsimus selline? Üks asi veel, et kui te küsite, et mis oli nagu raske, ei olnud raske mitte midagi. Absoluutselt.
juba on tehtud. Aga nüüd järgmisena? Söömishäired on tehtud, kahjut ei saanud osaleda, see oleks veel rohkem tunnustust saanud. Aga depressioon ja siis on kõik. No selles mõttes, et mul on muutud ka.